Mala nipambe kukala, ukipata nafasi ya kukala singuli, kala singuli. Kala ni wakati wa kukala singuli, toa kukala singuli. Kwa sababu ukilazimisha uo sawa singuli, ukiulazimisha uke, na mala niyambe unda ujengera nyumba kamari uishi nao. Kuzamba kunielewa bure. Unavimanya ujokala baadhi ya sisi binadamu anjehu ama baadhi yehu kafudima kutsagula mulume ama kafudima kutsagula mucha kalafanalo. Kwa sababu yani kuna baadhi ya watu ambao malashwa jinsi ya kulola karimutu na kumutsagula. Mioyo ndiyo ambayo inahala nafasi ya kutsagula mtu. Unanielewa? Kwa hivyo ikikala kategori hiyo ya kukala unadimoka mwana na pesa sana, hangine ukazilazimisha ukenda kunya baadaye vika kushinda ukawia. Unadimoka mwana kana kitu, lakini kwa sababu moyo ndi woze mtsagula unadimoka ishi naye. Kwa hivyo manya kamare moyo wo ni moyo wa namna yani. Je, uwe mwenye ndi woriwe unakupa ruhusa utsagule ama uwe mwenye ni utsagule umurehe kwa sababu ya vibe za kwenu zina flow. Ni vitu vile tofauti sana hivyo. Asilimia mumuyeho ambayo mana lo miwoka la wambola wa mulume wakwenda kunyaki uye wakwenda kunyaki uye soka la wakwenda kunyaki uye. Kanza mkumanya ni mtu wa namna yani. Tuza kwamba kala una malokala singuli toka la yani kala usinguli toka la singuli. Na hakikisha ukala kala waroza mu kala halu enda nero vibe ambayo moyo wenye uzasagula. Kwa sababu we matsoki mwana na gari unakubalikare. Unakubalikare taukiamba ni sawa kwa sababu unamwona na gari. Lakini moyo je uzamsagula kwa sababu huo ndio mtihani ambao saifu na kirira. Ni bahakamare uhalwa ni mtu ambaye atuma kilolama na mpaka vitende, lakini moyo ndi woze msagula. Moyo ndi woze msagula. Kwa sababu yani kugererwa nafasi ya kutsagula uwe moyo ndi wo watsagula. Mwikala jumula muna vibe, muna flow hamwenga. Kwa sababu moyo wenye ndi woze la shayo nafasi. Ikikala were ukategoriyo ya kukala moyo ndi wono utsagule no horire. Hata usiku wa moyo ndi kurahera mtu. Bila vision. Benda kuria huko jaliana ire anane anatsana kuria. Kwa sababu yani wamona ni handsome ni sawa lakini moyo wamsagula. Moyo ndi wono penda kutesa kuria. Na ndo sababu anjeo. Fanata richa moyo wenye utsagule. Kala uwa moyo kutsagula sawa. Kala umatsoka pa ukaruki tsagula na tuwa kwenda. Kwa sababu use usingulu unaenda kujenga nyumba.